Kukira tunas ku kan jadi bambu, kukira belati tuan semanis senja. Jalannya tikungan teman-teman ya. Jadi sempat berapa kali di sini kecelakaan teman-teman, karena pengendara itu ngambil tengah. Jadi dari lawan arah ini karena tikungan, apalagi ini keluar masuk apa perumahan ya, Botanica Spring Hills ya. Jadi sering terjadi apa kecelakaan teman-teman. Dan itu diperkuat dengan pernyataan security ya teman-teman, jadi kalau yang bantu kita.